א גוטע מועד, א גוטע מועד everybody, welcome to another episode of the Weber Vlogs, we're here today ביי די נשמה פלאם קאנצערט, די commemoration with of מיכאל שניצלער, with ליפא שמעלצער and לייבי פאלקאוויטש, בערי וועבער, lots of singers. This is a whole מצב over here, this is where you go in, and let's see what happens, gonna be sure to like, share and subscribe, and leave a comment, it helps us out, stay tuned. Okay, אונז זעמיר שוין אנגעקומען inside, קוק עס אן, כלל ישראל, wow, טויזענטע טויזענטע מענטשן, דאס איז נאר אויף איין, קענסט עס זעהן די אנדערע שטאק, און זעהן וואס טוט זיך, wow, טויזענטע מענטשן, ס'איז א success, another show by Pivot, שלמה שטיינמעץ, and I just lost my bodyguard, ס'איז nice, איך פארלויר. מ'זעהט, מ'זעהט אלעס, אה. Okay. I do not have a backstage pass, but I'm going to attempt, מאכי דו קענסט קומען, I'm going to attempt to get in there. חברה, look at this. And we're going to try to get inside. If it works, it works. If it doesn't, it doesn't. And let's see. Hello. Is this a backstage? Is this backstage? Can I put you on the vlog? לאמיך ארויסגיין, לאמיך ארויסגיין. ער וויל ארויסגיין? This is the backstage? יא, יא, יא. Okay, can I get in? Thank you. Also, מאך אויף. No, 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 no. Oh, You so need so backstage pass. So only his pass? Okay. This is the moment that we've been waiting. We're going to contact now my contact. But קוק עס אן, דא האסטו די גאנצע עולם. Okay. Chaim Loeb just let me in over here in the back. Give me lighting. Okay. Evidence, I'm going to do officially. I'm back on the stage. Oh yeah. And we have over here the legendary Matti Adler running the show, and Leiby Volkovich over here. And Leiby, Leiby, good to see you. I love you. How are you? Give me a hug. Give me a How you doing? How do you stay so calm and grounded? Give me a light. Oh, go ahead. Perfect. How do you stay so calm and grounded? Calm and grounded. Was je maakt breathwork? En op de stage Je maakt breath, ja. Ik wil me geen druk begrijpen. Maar ga je. I love you. Wie דער שטיינמעץ פון Pivot, דער שלמה שטיינמעץ. וואס איז גלייך יעצט קענען צום אויפהערן? וואו איז שלמה? גיי מיר אריינרופן. כ'נאריש אויף ביגי מיט א פלאכע ליבערעט. רב שלמה, ער הייבט אויף. רב שלמה, וואס גייט דא פאר? איך מיין דא פארן צימער א ביכל מיט שטיסל. א baby מיט א פלאכע ליבערעט, מיט א mic אין די האנט, וואס גייט דא פאר? ס'איז נישט קיין play, ס'איז נישט קיין שפיל. נו, וואס גייט דא פאר? מיט א גרינעם חול המועד זיצן דא הונדערטע מענטשן? דער עולם האט נישט וואס צו טון, וואס איז דער בראנקס וואס פארמאכט היינט? וואס? איך ווייס, עס איז דא א גאנצע band, מענדי הערשקאוויטש, גוטן מועד, מענדי הערשקאוויטש. Always wondered what they have, the rooms for the celebrities, now that I'm one, so I'm just peeking in. Cheese snack. Cheese snack, it's revealed. Shtreimel boxes. I think that's Lipa Shtreimel, this one. Crackers. Oh, mentions שטייען פון דא. Oh, דאס איז אינטערעסאנט. So interesting, this is for the ווייבער שול. Okay, וואס נאך איז דא? Ah, it's another room people are watching. Two שטאקענעס אויף שטאקענעס. I'm going all the way up to see what's happening. Another room, another room, another bathroom. Is a good morning, all beautiful people. Oh, baby. Hi. Baby Weber over here waiting. Hey, what's up? What's up, Mike Casual? Kannst du drauflegen? Was ist das? קודם כל, quick question. Wieso hältst du dich so? קודם כל, sind wir Weber, Weber. For all those asking, yes, we are second Yes, cousins. we are related. We are related. And I don't have the talent like Barry, but I have my own unique talent and whatever. How do you, but מענטשן פרעגן, by the way, איך הייס דער Weber, the Weber. Yeah, but so this, the idea, the inspiration came from dich, weil die singst pink wie the Weber. And I was decided the Weber. איז דעט באדער יו? זאל מען אונז מאכן א. פארקערט, כ'בין זייער proud. קום אריין דער room דא אויב ביסטו. כ'האב דא א consent. Okay, כ'האב דא mics. וואס איז דא? דאס איז דיין private. יעצט גייען מיר אריין אין בערי'ס private dressing room. Oh wow. בערי האט באקומען די VIP. וויאזוי טאקע האסטו באקומען די corner lounge? אזוי גייט עס, אז מ'איז זוכה איז מען זוכה. יעצט פיל איך טאקע ווי אין Hollywood. Like, דו האסט א private room דא? Okay. So בערי, דו זעסט. מאך אביסל צו די noise. מאך נישט, מאך צו די טיר. So וויאזוי האלטסט זיך אזוי רואיג? מענטשן ווילן אייביג וויסן, performers, וויאזוי האלטסט זיך אזוי רואיג? כ'וועל זאגן די אמת, ס'דא צוויי options. יא. אדער זיין רואיג, אדער נישט. Okay. אדער נישט. וואס וואלסטו גע choose ט אויב דו האסט די option? צו זיין רואיג. איך האב מיך אויסגעלערנט היינט צו לאזן, צו געבן space פאר מיין אנגעצויגנקייט. ווייל איך בין אביסל nervous קומען דא, איך האב נישט געוואוסט צו מ'וועט מיר אריינלאזן אין די back אדער נישט. ניין, זאל איך זאגן, especially ביי זינגען. יא. דו ווילסט זינגען, ווילסטו זינגען מיט דיין הארץ. יעצט, אויב ביסטו אנגעצויגן, נעמט עס אוועק אלעס. נעמט אוועק דיין voice, דיין טראכטן, דיין creativity. So כ'האב נישט קיין ברירה. דו מוזט זיין רואיג. איך האב נישט קיין צוויי ברירות. איך מוז זיין רואיג. So די question וואס איך וויל אייביג וויסן, איך בין א influencer, טאקע מענטשן קענען מיך, but איך קען טון וואס איך וויל. קיינער דינגט מיך נישט, קיינער באשטעלט מיך נישט. וואס טוסטו? Like דו האסט, דו האסט, דו מוזט זינגען איין נאכט ערגעץ. וואס געשענט יענע טאג? האסט געהאט די ערגסטע mood, די עפעס bad איז געשען, עס קומט ביינאכט 8 אזייגער, you have to. So קודם כל אלעס איז דאך סייעתא דלעילא, די אייבערשטער control ט exactly די moods אין יעדע רגע אין יעדע מינוט אין יעדע פלאץ. So somehow manage ט ער אז איך זאל מצליח זיין, ווען נישט ווען נישט וואלט איך שוין נישט געזינגען היינט צוטאגס, right? So ער האט עפעס א agenda אז איך זאל זינגען, איך זאל טון whatever, so ער מאכט מיך. נאכדעם איז דא certain זאכן, השתדלות וואס איך קען טון כדי צו ווערן א גוטע mood. איך קען, איך קום אסאך מאל צו א פלאץ ווען איך בין אנגעצויגן אדער איך בין נישט אין די zone, און somehow איך טו certain פעולות וואס לייגט מיך אריין, קודם כל music always takes you around, חסד יסובבנו, עס נעמט דיך ארום. So actually אין די next, once איך הייב אן צו זינגען 15 מינוט אין, בין איך automatic ווי מען זאגט אין א גוטע zone. Right. אדער איז דא healthy attitude. איך האלט healthy attitude זייער, איך וואלט געמאכט געברענגט awareness צו מענטשן אז ס'איז okay ווען א זינגער אדער celebrity געט דיך attitude, because ער איז דא דיך צו serve ן. So ס'דא sometimes ער קען נישט. ס'איז א combination פון אסאך זאכן, ס'איז א combination פון סייעתא דלעילא, ס'איז א combination פון certain discipline וואס דו האסט, certain זאכן וואס דו ארבעטסט אויף דיר, און די music נעמט דיך ארום. איך האב געלאווט דיין series, די vlog, especially the one אין די grocery. Sing something, sing, because מענטשן טרעפן מיך, זיי זאגן מיך, give me some motivation, אין די beginning האב איך געגעבן motivation, איך האב געמיינט ער דארף עכט motivation, נאכדעם האב איך געכאפט אז they just associate me with motivation, so די זעלבע זאך דו, זיי זעען דיך, די ערשטע זאך וואס זיי זענען פארלוירן, starstruck, ער וויל זאגן העלא, אה, sing something, ער דרייט. Exactly. זיין sing something איז like איך טו דיר אנערקענען אלס א זינגער. למעשה גייסט continue צו vlog ן? Because it, no, it really, it sits on you, it's well. לאמיר זען, לאמיר זען. איך פלאן נישט צו זיין ahead, but יא, יא, יא. Right. Wow, very nice. Okay, מען דארף איין טאג מאכן א full podcast. פאר די positivity. דאס איז פון מיין vlog, but איך האב אויך א פאדקעסט הייסט positivity. אין די ריכטיגע מינוט, אין די ריכטיגע צייט, בסייעתא דלעילא. יעצט ביסטו רואיג פאר די show? איך בין יעצט אין א zone פון surrender. I love that. האסט געמאכט breathwork פאר די show היינט צופרי? איך בין נישט זייער into it, although איך טו אנערקענען די idea. האסט awareness. I don't practice it daily, but איך האב מיך מיינע methods וויאזוי איך גיי אריין like מער אין מיין מח מער. די ברסלב'ע method. די like mindfulness, התבודדות. I'm probably inspired ביי דעם, but איך האב מיך מיין שוין מיין method ווי איך ארבעט אז איך גיי אריין אין א פלאץ פון surrender, איך בין זיכער אז אלעס. כ'האב אזא בטחון אזוי ווי אלעס וועט זיין okay, איך טראכט נישט יעצט וואס איך גיי טון באלד. I like that, ווייל די מח טראכט און טראכט, אבער דו לאזט. כ'האב שוין גע prove ט again and again that I'm good on what I do, so וואס דארף איך מיך doubt ן א גאנצן צייט? אויב איך גיי יעצט זינגען וואלט איך געווען זייער אנגעצויגן. Right, but נאך א שטיק צייט לערנסט דיך אויס אז דיך doubt ן גייט דיך only ברענגען זיין אנגעצויגן און דאס וועט דיך מאכן flop ן, so instead פארלאז דיך אויף דיין experience, פארלאז דיך אויף דיין talent וואס אייבערשטער האט דיך געגעבן, און just, און אויב ס'געשעט א mistake, אויך נישט געפערליך. און די איינציגסטע high און lows וואס דו deal סט מיט אין life איז פון זינגען. Next level. Thank you. זאג מיר אסאך הצלחה. כ'קען אסאך אויפטון מיט דעם. טאנץ איין מאל און צוויי מאל און דריי מאל, נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל. טאנץ איין מאל און צוויי מאל און דריי מאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאך איינמאל אראפ אראפ אויף מיט א ניגון וועסטו באקריגן און וועסט באזיגן די שיסן אזוי. איינס אויף מיט אונז. Beautiful so far, loving it. Wow. דער רבי טענה'ט אז די מחותן קומט אים געלט. ס'האט געהאט צו טון מיט יענע שלעכטע אינוועסטמענט, א פאנזי סקים האט אינוועסטעד. דער רבי דארף יעצט די געלט, ער קומט נאך חתונה, וואס גייט דא פאר? שולדיג. געב צוריק דאס געלט דעם רעבען, דער רעבע זאגט נישט קיין ליגנט. געב צוריק דאס געלט דעם רעבען, דער רעבע זאגט נישט קיין ליגנט. געב צוריק דאס געלט דעם רעבען, דער רעבע זאגט נישט קיין ליגנט. אזוי קען איך דיר פארציילן א מעשה א גאנצע נאכט. קלינגט פאר ווער ביי איין קיך איז נישט אומזיסט, דער מיט שיינקייט שיינסט דו ביסט, דו ביסט. איך האב דיך ליב פאר ווער דו ביסט, דיין איין קיך איז נישט אומזיסט, שיינקייט שיינסט דו ביסט, דו ביסט. אקעי שוין מענדי, שקירה. אונז זעמיר נישט געקומען צו א מעשה דא. איך וויל הערן א גוטע שאו. די עולם איז רעדי? גוט? זיכער? אקעי, זייער גוט. ליפא, וואס טוט זיך? ברוך השם, how are you? First of all, I love you. לייגסט אין א גוטע פלאץ. שכוח. אסאך מאל דו ביסט אין די public eye און איך נעם אזויפיל inspiration פון דיך. שכוח. און מענטשן פרעגן מיך אסאך, ווייל איך, מיין איינציגע זאך וואס איך טו איז איך רעד פון מיינע feelings און emotions, איך האב א פאדקעסט, איך האב א vlog, איך האב א status, א גרויסע following. מענטשן פרעגן מיך ווי קומט די אפענקייט און פארוואס פארווען, and you are really the inspiration behind it, ווייל דו ביסט א popular מענטש, דו האסט געעפנט אלע דיינע זאכן צו ווייזן פאר מענטשן וואס דו טוסט, און די ערשטע מאל וואס איך האב meditated איז געווען מיט דיך, ווייל די familiar voice האב איך געפילט רואיג, meditation איז געווען scary פאר מיך, like ביי די familiar voice, איך געדענק דעמאלטס וואס דו האסט געזאגט און וויאזוי ס'האט מיך געמאכט פילן, so האסטו מיך זייער אסאך ארויסגעהאלפן, און דו רעדסט אייביג וועגן די אטעמען, זייט דעמאלטס טו איך אטעמען breathwork יעדע איינציגסטע טאג. So, first of all, very big thank you, דו ממש change די וועלט, און דו האסט איין מענטש דו האסט גע change ט, דער I feel איך האב א impact פאר צענדליגע טויזענטער מענטשן. So, יא, איך האב מיך אליינס דא בארימט, but it's credit to you, so יא, so thank you very much ליפא. ביים בארימען יענעם בארימט מען זיך. יא, and so איינע פון די questions וואס איך האב איז, דו האסט געזאגט די וואך אויף א ווידעא האסטו גע mention ט אז דו ביסט א character, אז איינער געמיינט אמאל דו ביסט א character אזוי ווי יאסעלע פליטער דא ליפא שמעלצער, How do you differentiate? וויאזוי מאכסטו די חילוק צווישן דיין character וואס דו ביסט, און צווישן די ווער דו ביסט אלס א עכטע מענטש? ווי איז די lines און די boundaries? זייער אינטערעסאנטע קשיא, און וויבאלד האסט געגעבן א introduction אז איך רעד personal וועל איך אביסל זאגן, איך טוה אסאך געוויסע processes פאר מיך צו וואקסן, און איינע פון מיין לעצטע processes וואס איך האב געטון, נישט די לעצטע לעצטע ווייל ס'איז א גאנצע לעבן, אבער איינס פון די יעצטיגע, האב איך געפילט, how about איך געב אויף די גאנצע ליפא שמעלצער story, איך ווער א plain ע מענטש, איך move מיך קיין קאליפארניע, איך הייס וועלוול שטרויגנמאכער, איך ווייס וואס, און אלס, איך הייב אן פריש. איך האב גע realize ט אז די question קומט אריין ווייל ווען איך בין געווען א קליינע יונגל האב איך נישט געוואוסט איך גיי זיין דער ליפא, so יענע יונגל נאך דארט, אבי וואס איז די גאנצע stage דא, איך מיין ווי ביסטו. Wow, so ס'איז א inner child זאך וואס וויל זיין רואיג. אבער נאך א וואך צייט האב איך גע process ט אז ס'איז א beautiful מתנה וואס דער אייבערשטער האט מיך געגעבן צו זיין די ליפא story, צו inspire ן מענטשן. אלא מאי, מיין באדי האט געדארפט ריליעסן, די באדי איז ווי א הארד דרייוו וואס האלט די אלע זאכן, סאו די אדורכגענג וואס איך בין דורך כדי צו זיין ליפא פאר לאנגע יארן, און אדורך פאר אנדערע מענטשן צו עפענען די טיר, אזוי געווען באשערט, דאס האט די אינער טשיילד געוואלט לאזן גיין, און איך האב געפילט אז איינמאל איך לאז עס גיין, איך רעקאגנייז ווי היינט בין איך אנגענומען ברוך השם, און מענטשן האבן מיך ליב, נאכאמאל קיינער האט נישט ליב די זעלבע קעיק, ס'איז אלץ דא איינער האט ליב אזא מין קעיק אזאנס, באט ברוך השם אז כ'בין אויף א גוטע פלאץ, און די מער מיין ענערזשי ווערט קלאר קומט עס אדורך, און איך האב גערילייזט איך עמברעיס מיין סטארי, באט איך קען מאכן א חילוק צווישן די ליפא שמעלצער סטארי די קערעקטער, און אויך אביסל זיין פרייוועט, יעצט האט עס א א פרייז אז איך קען נישט איבעראל פארן און עכט זיין פרייוועט איבעראל בין איך ווער איך בין, יא, באט פאר דעם האט מען פיר ווענט אויף א הויז און און וועגן דעם בעלענסט עס מיר. און אונז שטייען מיר דא בעקסטעידזש, די קאפ וועט אייביג שפילן, ס'וועט אייביג אריינקומען די קלייניגקייט די איגאו, בין איך ווי בין איך ווי שטיי איך מיט די מיט צווישן די אנדערע זינגערס, אפילו מ'איז זייער גוט, ס'קומט אייביג אריין, ס'איז אלעס די אינער טשיילד. און היינט האב איך געריעלייזט, ס'גייט אוועק פון די קוועסטשען, היינט האב איך געריעלייזט, און איך טו עס לעצטענס, אז די מער מ'געבט אויף אביסל די איגאו, און נאר א מענטש, א יומען ביאינג, קען רעדן פון די איגאו, זאגן אז ער געבט אויף די איגאו, באט עניוועי, די מער מ'געבט אביסל אויף, באקומט מען הנאה פון דעם, פון געבן פאר יענעם ספעיס. און געבן פאר יענעם, כ'בין פריער דא געשטאנען אין די שורה און הערשי וויינבערג האט מיר געזאגט, זעסט אז אז ס'איז באשערט שטייסטו נאך אלץ אין סענטער, און איך האב אים אויפגעוויזן אז גראדע בין איך נישט געווען אין סענטער, איך בין געווען די צווייטע פון די לעצטע, זאג איך אים אבער אויב די ענערדזשי איז אין סענטער, זעסטו מיך שטיין אין סענטער, ווייל יעדער זעט וואס ער דארף זען, און די זעלבע זאך מיט און יענער זינגער זעט זיך, יעדער האט זיך זייער אייגענע סענטער. סאו די ליפא שמעלצער סטארי איז א קאנסטענט ווארק ביקאוז איך זאג אייביג די משל ווען איך פארקויף סאוער פיקלס און ס'הייסט פסח'דיגע סאוער פיקלס קען איך ארויף קומען זאגן ביי די וועי לאמיך ענק זאגן איך האב געטון מיר אלע מיני ריסערטש און מיין סאוער פיקל איז די בעסטע בעסער ווי יעדנס און קיינער וועט נישט זאגן אז איך בין א בעל גאווה סאוער פיקל וויבאלד מיין קאמפאני הייסט אויך ליפא שמעלצער און איך אויך קען איך נישט זאגן לאמיר דיר איין זאך זאגן וועגן ליפא שמעלצער. ווייל פלוצלינג סאונדט עס אה! ביג שאט און מ'דארף א גאנצע צייט בעלענסן. אבער יעצט בין איך נישט נאר עקסעפטינג באט עקסייטעד און איך עמברעיס די ליפא שמעלצער סטארי און איך עמברעיס מיך. רייט, דעטס ביוטיפול. הייב מיט א וואך, נו וואס גייט פאר? א וואך איז געשען! איך האב איך האב א קוועשן פאר דיר ליפא, איך בין יונג און איים סטארטינג אוט נאו, און איך האב טאקע די קוועשנס פאר מיך זייער אסאך מאל, וואס דארף איך די פעים, וואס לייג איך מיך אזוי ארויס נאקעט און איך און איך לאז יעדער איינער זעהן ווער איך בין, ענד איטס איטס ווערי טשעלענדזשינג, סאו דו יו העוו א טיפ עז פאר יא, סאמאן? סאו קודם כל ס'איז אייביג גוט צו קוקן, כ'האב ס'אמאל געווען א גראמער, איך האב אים געגעבן אדווערטייזמענט, כ'האף ס'איז אקעי, קעפעטש, איינער מיט א לאנגע בארד, כ'האב געדארפט זינגען דארט ביי די מצוה טאנץ, כ'האב געהערט ווי ער מאכט א דזשאוק, פארוואס הערט מען נישט אויס דעם פלאמער, פארוואס הערט מען אויס די זינגער, אמאל פלעגט מען אויסהערן נאר רבנים, האב איך אים געוואלט זאגן אז יעדער רעדט, און די אייבערשטער מאכט אפ וועם מען הערט אויס, סאו דו סטאפ נישט צו שערן, ביקאוז אויב דו וועסט האבן א סימן אז מען זאל דיך נישט אויסהערן וועסטו נישט האבן קיין לייקס, און די פעקט אז דו האסט לייקס מיינט אז דו דארפסט רעדן. איך זע וואס גייט יעצט פאר אין די וועלט, איך בין געווען אנהייב יאר איין מין וועג, נאכדעם האב איך מיך אביסל מער באהאלטן מיט די גאנצע ארץ ישראל, איך האב פרענדס פון אלע מיני ספעקטרומס און איך דארף קוקן אויף מיין געזונט און עס נעמען איזי, און די חול המועד ווייל איך האב געזען ס'איז דא אין אלע קאלעדזשעס פראטעסט און איך אליין בין געווען אין קאלעדזש האט מיר אריינגעטריגערט, איך האב געדארפט נעמען א טיפע אטעם און זאגן וואס קען איך טון, איך קען איך קען דזשאסט זיין זיך און איך קען אריינברענגען גוטע ענערדזשי און רעדן גוטס. מען זאל זיי רעספעקטן, מען זאל יעדן רעספעקטן, ביקאוז אלטימעטלי נישט נאר אונזער קאמיוניטי רעספעקט זיך צווישן זיך, ס'איז דא א גרויסע וועלט, און וויאזוי קוקט מען דיך אן אין די גרויסע וועלט, ווייל ווי נישט ווי ווילסטו אז דיינע קינדער און אייניקלעך זאלן אויך קענען וואוינען דא און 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 נישט ווערן סתם צוקוועטשט. סאו ווי קומט עס צו וואס דו האסט געפרעגט? יעצט שטעל זיך פאר אז איך זאל דאס נישט שערן וואס איך האב יעצט געשערט, איך וואלט ווען זאגן איך האב נישט קיין צייט, איך וויל גיין זינגען, האב איך נישט געגעבן דעם מעסעדזש. סאו איך געב א מעסעדזש אויף מיין לעוועל, דו געבסט א מעסעדזש אויף דיין לעוועל, יעדער קען געבן א מעסעדזש, און וועם מען הערט אויס, אויף א געוויסע וועג הערט מען אויס, איינעם הערט מען אויס מער, איינער איז די פעמילי הערט אויס, איינער איז, דו שערסט דיין דיין פילינגס, מיינט נישט זאלסט יענעם זאגן וואס צו טון, שערסט. איז איט קאמפארטינג ליפא צו זעהן ווי די וועלט עפענט זיך אויף אויף א לעוועל דעט. אה, דאס איז מיין גרעסטע נחת, איך זה שכרי מכל עמלי צו זעהן. סאו פרעגסטו וועגן אטעמען, איך האב איינער, איך טוה אסאך ברידינג מיט אנדערע מינים, און די ערשטע וואס האט מיך אויסגעלערנט אטעמען איז הערשי מענצער, איך האב געזאגט פאר הערשי איך האף דו פילסט נישט אז איך קום אריין, און איך מיין אז ער פילט נישט, ער איז אקעי, באט איך מיין ער פילט באט נישט די זאך וואס איך זאג יעצט, באט איך האב אים געזאגט איך האף דו פילסט נישט אז איך אז איך איך נעם איך רעד אסאך פון אטעמען ס'איז דיין זאך, איך בין נישט דער גרויסע מומחה וואס איז די גרעסטע אין ברעטווארק. באט איך בין גאנץ א מומחה אין ברענגען אווערנעס צו ברעטווארק. סאו דער אייבערשטער האט מיך געמאכט א אווערנעס ברענגער. איך ברענג עס ארויס דורך סאנגס, דורך א בעקעטשע, דורך אלע מיני זאכן. און עס גייט אויך צוריק וואס מיכאל האט געטון, יעדער האט עס געטון, יעדער טוט עס אויף א אנדערע וועג. איך האב אויף דעם אויך א גאנצע הסבר. אז מיכאל, דאס איז די לאוו וואס ער באקומט יעצט, און דו קענסט טראכטן סוף ימיו, נישט יעדער האט פארשטאנען. ביי מיר איז זייער א פשוטע זאך. אזא שאו איז נישט געשען בחייו. יא, א שאד אין א וועג. אבער. ס'דא די ווארט אחרי מות קדושים, מענטשן מאכן אזא דזשאוק אז נאך יענער גייט איז ער הייליג, ס'איז כאילו אזא דזשאוק, איך זאג די זעלבע זאך אן א דזשאוק, אחרי מות קדושים, ווייסט פארוואס? ווייל ווען ער לעבט הייבט זיך אן אפיניענס, אויב ער שערט א שטארקע אפיניען און א מענטש דיסעגריט, מוז ער יעצט דיסעגריען מיט דעם מענטש. ווען א מענטש איז שוין נישט דא, די אלע אפיניענס פאלן אוועק און מ'קוקט וואס האט ער עכט איבערגעלאזט, די ליבשאפט, די ניגונים, און זאכן ווערן מער, שלמה קארלבאך, ווייסט ער האט געהאט 200 מענטשן ביי זיין לוויה, און ס'איז נישט דא קיין שול היינט, מ'זינגט נישט איין ניגון פון אים. און וויאזוי פילט עס ליפא צו זיין דזשאדזשד ביי, אנפארטשענעטלי יו אר דזשאדזשד אין א פאזיטיוו וועי גראדע, באט דאז איט עווער פיל לייק איט אפעקטס יו? ס'פילט אווערוועלמד. הונדערטער טויזענטער מענטשן קענען דיך און זיי טראכטן וועגן דיך און זיי האבן דיך ליב. אבער ס'איז די ענערדזשי. איך בין געווען, כ'האב פריער געזאגט פאר איינעם אז איך בין אנגעצויגן דא פאר די שאו. איך בין אנגעצויגן, ס'איז א נארמאלע זאך, פאר דעם נעמט מען אויך די, ווייסט, מ'נעמט א פרייז, יא, צו זינגען. א מענטש קען טראכטן ס'איז א שעה. ס'איז א גאנצע לעבן, ס'איז נישט איין שעה. רייט, אלע, וואו. ס'איז א קום ארויף, ס'איז יא גוט געווען, נישט גוט געווען, יעדע קלייניקייט. דו פילסט ווי די ענערדזשי פון מענטשן אפעקטן דיך, אז מענטשן דזשאדזשן דיך אדער קענען דיך, און זיי רעדן פון דיך יום טוב ביים טיש. זיכער, אבער איך גיי דיר זאגן א זאך וואס איך זאג די מאוסט עמאושענעל. דו רעדסט פון טשעינדזש? טעיק איט וויט א גרעין אוו סאלט ווייל ס'קען זיין מיין סטארי פערסענעל האט עפעקטעד וואס איך זאג יעצט אויף מיך, און איך וויל זאגן ווי די וועלט האט זיך שיין געטוישט צום גוטן אין א וועג, קען א מענטש זאגן דאס איז נאר פאר דיך פערסענעל, אבער איך מיין ס'האט ביידע, ס'איז אין דזשענערל. ווען איך האב אנגעהויבן מיין מיין ערשטע גלגול און יוטוב איז ארויסגעקומען, אויף יעדע קליפ וואס איך האב געלייגט האב איך באקומען נעגעטיוו קללות נמרצות. היינט, איך ווייס נישט איך האב איין שלעכטע לייק, אלעס גוטע לייקס, טענק יו ליפא, קיפ אפ יור גוד ווארק, טענק יו, עמעזינג. וואס זאגט דיר דאס אז די נייע דזשענערעישאן וויל געבן פאזיטיוו ענערדזשי? אונז האמיר אריינגעוואקט אין די אופען מיינדעד דזשענערעישאן. יא! ס'איז עמעזינג. ס'איז בעסער. און איך זע איך האב פאר מיינע קינדער אייניקלעך, איך זאג נישט אז מיינע קינדער פארשטייען פונקטליך וואס איך זאג זיי יעצט, אבער איך ביי צוואנציג האב אויך נישט פארשטאנען, וואלסט מיך געזאגט עפעס וואס האב איך געוואוסט? טעיקס טיים, איט טעיקס טיים. סאו יא, אין א וועג הלוואי מיכאל זעהט די שאו, אבער וואס מיינט זעהן? זעהן מיינט א פליישיגע זאך, אויגן, ס'איז אלעס אסאך העכער, באט ס'איז א ענערזשי. לכאורה איז זיין נשמה דא. יא, איך פיל אזוי, יא, דעטס איט. ווערי נייס, לעסט קוועסטשען ליפא, וואס זעהט מען דא? איי לאוו יור ארטווארק ביי די וועי, איטס עמעזינג. ס'האט מיך אויסגעלערנט אויכעט צו אריינגיין אין קריעטיוו ספעיסעס ענד וואט איט דאז, לייק שרייבען אדער עניטינג וואס א מענטש טוט, וואס זעהט מען דא? הערליך. סאו דאס, נעם א גוטן טיפן אטעם, ס'איז דא א גאנצע הלכות קאמפאזישן, וויאזוי מ'קאמפאוזט, וואס איז די מעין פאוקעל, וואס קומט ארויס. למשל ווען ער זינגט אין די בעק טאטע טאטע, דאס איז די פאוקעל פוינט פון די סאנג. סאו אין א פעינטינג דארף מען אויך געבן ספעיס געווענליך אז אלעס זאל זיין ארום, אינמיטן זעהסטו איין גרויסע זאך. דא איז אנדערש די קעיס, דא איז די גאנצע זאך א גרויסע ח. סאו פאר איך זאג דיר וואס ס'איז, וויל איך דיך אריינגיין טיפער אין די קשיא, איך האב געטראכט אפשר מאך איך עס טאקע אז זאל האבן א פאוקעל פוינט, האב איך געטראכט ניין ווייל די פאוקעל פוינט איז די פיס, די גאנצע קאלער וואס דו זעהסט איז מיכאל שניצלער'ס בעקיטשע. נאו! וואו! סאו. כ'וויל עס געבן פאר בערי ווייס פאר זיין איידעם, און איך האב אריינגעלייגט רוב ניגונים וואס ער האט געמאכט האב איך אריינגעלייגט אין די קאלערס, ס'איז געווען א יענע ארבעט, יא. פארשטייסט? און תורה עבודה גמילות חסדים, איך האלט אז מיכאל האט אריינגעטעפט אין אלעס. און סא מילא איז וואלט געווען נישט דזשאסטיס צו מאכן דאס ווי א קענוועס מיט א פאוקעל פוינט, ווען איך וויל אז די קאנווערסעישאן זאל זיין אז דאס איז גענומען מיכאל'ס בעקיטשע און ארויסגעלייגט אלע זיינע קאלערס. נעקסט לעוועל. איך בין זייער אינטו. זאגן ליפא איז ליפא. יא, איך בין בכלל אריין זייער שטארק אין א טריפ פון פעינטן אונזערע קליידונג, און דאס איז מיין איינע, כ'האב דריי עוועניוס ווי איך גיי, און איינע, און כ'וועל נאך רעדן פון אנדערע אנדערע מאל, באט איינע, ס'איז די ערשטע מאל כ'זאג דאס ארויס אין פאבליק, פון מיינע עוועניוס איז פעינטן בעקיטשעס, שטריימלעך, קאפלעך, אפילו פאר די אומות העולם צו וויסן אז די גאנצע זאך, ס'איז געשען נאך די מלחמה, אונז זעמיר זייער אזוי בלעק ענד ווייט. און אינווייניג בורסט עס מיט קאלערס, און די קאלערס הייבן אן ארויסצוקומען. וויאזוי איז דער בעל שם טוב געגאנגען אנגעטון? מיט א קליינע רוסישע קוטשמע. און פון דעם איז ארויסגעקומען דאס. טענק יו ליפא פאר יור טיים, איי לאוו יו. יעצט קומט ארויס דאס, האב איך זייער ליב. וואו, ביסט א צדיק. און לאמיר זיך נישט פאפן אז מיכאל אין זיינע שווערסטע צייטן האט ער געהאט אלי. טענק יו. ער האט געהאט שלומי. און ברוך השם איך בין א חלק, א זכות אז כ'האב געהאט א חלק, א סאך שטארקע חלק אין זיינע זאכן. איין פיצי קוועשאן, האו איז איט ווארקינג וויט שלומי שטיינמעץ פון פיוואט? ער האט מיך אריינגעלאזט דאס. ס'איז די ערשטע מאל איך ארבעט מיט שלומי, און שלומי איך בין אנגעקומען מיט אסאך איידיעס די לעצטע מינוט, ער האט אלעס מיטגעארבעט און אלעס געטון, און איך האף אז שלומי וועט זיך נישט רעגן, אבער אונז רעדן מיר דא זייער אפן, און פיוואט דארף זיין מער זיך וואטשן, אונז רעדן מיר אביסל אףף די קאלער, שלומי איז א זון פון ר' מעכל שטיינמעץ, עס גייט צוריק מיט דיינים און רבנים, סאו אויף די מאוסט פאזיטיוו וועג, ס'איז אויך א וועג צו זען דזשענערעישאן עפנט זיך. טענק יו. זיי געזונט. אפילו חרב חדה מונחת על צווארי נישט פארגעסן פון די מחיה מתים מן הארץ זיין תפקיד אלוקי שברכו את בני נשי כלל ישראל אזא הייליגע דיכער וועט די וועלט שוין נישט זען נאכאמאל זאגט ער שטענדיג פון מיין אלטע שול ביי מנחת פון היינט כדאי זיך צו דערמאנען וואס ווערט מיט מיר זיין. לויף איך אין א זייט און איך זינג צו מיר פריוואט מיט תנועות אזוי ער האט עס געזאגט ווייל איך וויל עס נישט פארגעסן ביז מיין לעצטע טאג. Okay, we're still walking around here backstage. אונז האמיר בוקי. היי, היי מאטי. How you doing, וואטס אפ? How are you? Wow! דו דארפסט ווען ארויפקומען געהעריג אויף סטעידזש, איז גוט? איך גיי, איך גיי דיך נאכוואקן. מיר דא בעקסטעידזש. חיים לויב טעיקינג קעיר אווער דער. אקעי, יעצט האמיר דא מאטי אילאוויטש, און כ'קען מאטי שוין א שטיק צייט, ווען אונז האבן זיך געטראפן, אסאך פון די פיקטשערס טאקע דא איז געווען וואס אונז האבן געכאפט אין סטודיאו אין די נשמה פלאם סטודיאוס, און כ'פיל ווי מאטי האט אריינגעברענגט די קאנסעפט פון נישט נאר סיפורי צדיקים וויטש איז א מ'קען זיך לערנען א לעסן, אבער דירעקט גיין צו די חיזוק. סאו, מאטי, וואס איז געווען די אינספירעישאן פון די יא דו קענסט, וויטש ענדעד אפ בינג די נעים אוו די אלבום, א חיזוק ווארט יא דו קענסט? סאו מיכאל איז אלעמאל געווען עבאוט געבן חיזוק פאר מענטשן, צו ס'איז געווען דורך סיפורי צדיקים וואס מ'קען זיך אפלערנען א לעסן. איך געדענק מיין ערשטע ניגון וואס כ'האב אים געגעבן איז געווען בשבילי נברא העולם, אז ניין דו ביסט גארנישט קליין, ניין ביסט א וועלט אליין. דאס איז. זיך like אז אריינגעבראכן צווישן די סיפורי צדיקים. Exactly, so ס'איז געווען, כ'ווייס נישט ער האט געהאט concepts, subjects פארדעם, ס'איז געווען all about סיפורי צדיקים. דו האסט געמאכט די concept דעמאלטס די ניגון? יא, יא. Oh, דו האסט, ס'איז געווען א ניגון, נישט ער האט געבעטן, usually he used to ask you to מאכן אויף א concept. ניין, כ'האב אים געגעבן די concept מיט די ניגון. און ער האט עס געזינגען, און פון דעמאלטס און ווייטער האט ער מיר געהאלטן אין איין בעטן נאך concepts פון empowerment, וואס נאך קען איך געבן א message א חיזוק פאר מענטשן, so יא דו קענסט האב איך טאקע געמאכט פון דעם, ער האט עס געגעבן די title פון די אלבום טאקע, און איך קען דיר ווייזן וויפיל messages ער האט מיר געוויזן ווי ער באקומט צוריק פון מענטשן אין many situations וואס האבן זיך דאס אונטערגעזינגען און דאס האט זיי געהאלפן. Hundred percent, I think this is his number one inspirational song, ער האט א bunch שיינע גוטע ניגונים but. העולם לא נברא אלא בשבילי, יא דו קענסט וואס like direct דאס, איך בין אויך inspired, איינע פון מיינע favorite ניגונים פון דיך איז וואס איז שענער ביי פרויען, this was this is going back שוין מ'רעדט דא כמעט פופצן יאר צוריק. דאס איז פאר ליפא. פאר ליפא געווען, איך פארשטיי, so ווי ווי ביסטו, אפילו פאר ליפא האסטו אריינגעבראכן די זאך פון רעדן דירעקט צו די מענטש און נישט זיין א copycat, היינט רעדט שוין יעדער אזוי. But where did that get to you? So איך האב זייער שטארק געוואלט אז ס'זאל זיין געדאנק פון נעמען א concept, נעמען פארשידענע זאכן אפילו ס'איז נישט צוגעבינדן צו קיין מעשה, but א זאך וואס זאל קענען רעדן צו די מענטש, wow די מידה, די מין subject, און איך האב אלעמאל געטרייט צו נעמען subjects וואס קיינער האט נאכנישט געטאטשט. פאר דעם הייסט דיינע albums מחשבות מיט דמיונות, רעיונות. Exactly, ווייל ס'איז all about ideas, געדאנקען, etcetera. וואס זעסטו יעצט כלל ישראל דארף? מענטשן האבן אייביג ליב צו פרעגן famous מענטשן, וואס זעסטו, וואס הערסטו ביי כלל ישראל? What are you seeing right now? איך האלט אז עפעס וואס מענטשן האבן אלעמאל געדארפט, but איך האלט אז די לעצטע צייטן דארפן עס מענטשן מער, מענטשן ווילן מ'זאל זיי פארשטיין. און איך האלט אז מענטשן ווילן ניגונים, יעדער אין זיין מצב, מענטשן גייען היינט דורך היינט מער, זעט מען מער אפן פארשידענע situations, מ'רעדט מער אפן פון situations, איך האלט אז ס'דארף זיין ניגונים וואס א מענטש קען connect ן, ס'איז א מענטש וועם מ'האט געקענט, וועגן דעם מיין לעצטע אלבום איז געווען וועגן מענטשן וואס לעבן נאך היינט, מענטשן פון אונזער דור וואס זיי קענען inspire ן. איך בין אזוי emotional פון דעם ניגון וועגן רוף מיך נישט ביי מיין נאמען, דאס איז געווען like. מ'קען רעכענען, מ'קען זיך רעכענען אויף א ניגון אויף anxiety, איך מיין כלל ישראל דאס איז יעצט זייער, נישט כלל ישראל, 2024 איז זייער anxiety איז א זאך, מענטשן האבן עכט מורא מיט דאס. יא אבער איך האב anxiety עס anxiety עס צו מאכן. ניין ניין, but ס'איז עפעס א subject, mental health איז א subject וואס איך וויל זייער שטארק שרייבן דערויף. יא, איך האב געליינט די וואך אין די מאמענט א גאנצע article וועגן די רמב"ם און זיין approach אויף mental health, it's crazy, איך מיין איך ווייס ליפא וויל מאכן א אלבום יעצט אויף mental health. איך האלט אז ס'איז יעדער קען עס נוצן און איך האלט אז מ'רעדט היינט מער דערפון און איך האלט ס'איז געקומען די צייט. Do you find it for yourself a little bit challenging being in a public eye און וואס מענטשן טראכטן און זאגן און וועגן regarding mental health? Do you feel like ס'איז א זאך וואס. איך try ס'זאל מיך נישט affect ן, איך try מיך נישט אנצוקוקן עפעס מער ווי אנדערע, אבער it's automatic, it's automatic אז ביסט אין א spotlight ביסטו אטאמאטיש קוקט מען דיך אן אנדערש, אבער מ'דארף מאכן sure ס'זאל נישט affect ן די daily life, יו נאו. So does it affect? אדער ווען דו גייסט אריין אין גראסערי איז like זינג עפעס? יא, but איך האלט אז ס'איז נארמאל, mentally איז עס נארמאל פאר יענעם מיך צו בעטן. So מ'דארף זיין nice און מ'דארף זיין נארמאל, יענעמ'ס mental איז נארמאל צו פרעגן א קשיא. און וויאזוי ביסטו אזוי רואיג דא היינט נאכט? ס'איז אדער אין דיין nature אדער האסטו שווער געארבעט? ניין, מ'איז נערוועז, מ'איז נערוועז, און איך וויל יעדער זאל וויסן אז ס'קומט נישט אן גרינג, יעדער איז נערוועז, יעדער musician, יעדער וואס גייט ארויף אויף stage, ווען מ'האט וויפיל אויגן, וויפיל sets, pairs of eyes, קוקן אויף דיך און מאכן sure און דארפסט נישט מאכן קיין איין flop, ס'איז עפעס וואס שפילט מיט דיינע נערוון, און it's okay, די הארץ באכעט און די פיס טוט וויי, אבער מ'דארף וויסן אז you know, this is what I'm here for, און איך קען inspire ן, און איך האב א שליחות, און זיך פארלאזן אויפן אייבערשטן אז מ'טוט די best. Thank you מאטי, ביסט א גוטע מענטש, I love you. שכוח פאר דיר. שטארק דיין הארץ געשריי נאר ניט אויף איך ווייס אז איך קען. Two Tone Media. פאר די משיח וועט קומען וועט עס אראפקומען. נא? נישט דאס מיינט עס? יא. ווען משיח וועט קומען וועט זיין תחיית המתים און וועט אראפקומען ירושלים של מעלה. חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש שמיה רבא, ויעמוד ברוב גבורתיה וימלוך מלכותיה ויצמח תיקוניה ויקרב משיחיה, בחייכון וביומיכון ובחיי כל בית ישראל, בעגלא ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמיה רבא מבורך לעלם ולעלמי עלמיא, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ליבליכער מיכאל מיט דיין געלן הוט, מיט דיין ווייסן הוט, מיט דיין הויזן טראגער און דיין ברייטע הוט, מיר בענקען, מיר בענקען, מיר בענקען נאך דיין שטימע, די זינגען מיט נשמה, נשמה פלאם, נשמה פלאם. פלאם, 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 פלאם. ליבליכער מיכאל, זע די גאנצע קהל, וועט היינט אין אמאל צו טראגן all beautiful people, מאכסטו קול. מיר בענקען, מיר בענקען, מיר בענקען נאך דיין שטימע, צו זינגען מיט נשמה, נשמה פלאם, נשמה פלאם, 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 הייליגע לקיימא, דער באקוקער וועלט און זיין, דאנער וועט דער שיין באשטראלן, אין אידיש היימען איבעראל, פון דער אפענעסטן מאצארט באך, אריינגעברענגט א נייע זאך, אריין אין א פאך, א שאקל מיט א פעטע לאך. וואס איז נייעס? מיכאל, יעדער איז דא פאר דיר, געב א קוק וואס גייט פאר. ווען איך זאג דעם מיכאל, וועט איך האבן געזאגט פאריגע פסח, מיט א פאר יאר ארום, וועט יעדער חזר'ן דיינע מעסעדזשעס, עס מאכן אינספירעישן פאר דורות. ניע. יעצט וועל איך טון נאך איין קליינע אקטיוויטי וואס איך טו נישט וואס מיכאל, גיי אריינלייגן אביסל מענדי אין א קארנער, דאס איז א ניגון וואס כ'האב נאכנישט געמאכט. אונז ווייסן אז מיכאל איז אוועק פון א הארט אטאק, זיך געמוטשעט מיט די הארץ די לעצטע צען יאר. נשמה נשימה, נשימה נשמה, נשמה נשימה, נשימה נשמה. א ברידזש, א גראדע מיט א א. אה. נשמה מיט א יוד איז א אידישע נשימה. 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 יעצט קומט אריין ביז נאכאמאל. נשמה נשימה, נשמה נשימה, נשמה נשימה, נשמה נשימה. אריין. אה. נשמה מיט א יוד איז א אידישע נשימה. נשמה מיט א יוד איז א אידישע נשימה. נשמה מיט א יוד איז א אידישע נשימה. און די נשמה פון מיכאל איז א הויעכע נשמה. איינס, פליז פאר מיר, ס'איז אריין פון די נאז, אליין קומט ארויס. שכוח ליפא. יעצט אז דער עולם האט שוין אפגעאטעמט, קען מען גיין ווייטער מיטן פראגראם. נעכטן ווען סאלד אוט אווענט האב איך געטראכט צו מיר, וואס איז אזוי ספעשל פון די היינט נאכטיגע אווענט? וואס איך טרעף אינטערעסאנט איז אז יעדער איינער האט געטראפן א ניגון וואס די מעסעדזש פון דעם האט אים מחזק געווען, האט אים געשטארקט. זאגט מיר א יונגערמאן אין בית מדרש די וואך. ווען איך זעה דו גייסט זינגען ביי די נשמה פלאם, שוין פאר מיר מיכאל שניצלער האט געמיינט אז ווען איך האב געהאט א שווערע מינוט, א שווערע טאג, בין איך אריין אין קאר, איך האב אויסגעהערט איינע פון דיינע ניגונים, איך בין ארויס א אנדערע מענטש, יעדער האט געטראפן א מעסעדזש, די קומענדיגע ניגון זינג איך, איך האב מיין מעסעדזש. מיט א שמייכעלע א ברייטער, געשאקלט מיטן קאפ, ווי גלייך יעדער ווארט פארשטייט ער ביים ענדע איז שוין ביים. פלעגט ער צוגיין צו די חזן אלזא איר האט זייער. יא צוזאמען מיט חזן שטייט. אלע צוזאמען על דעת. אין א טרערן פנים ליגט אים, איז אים ווייטער דער נאמען אבער ליגט אים, עס גייט נישט מער, דאס הארץ שטיקט אים, די טרערן שטיקט אים. אקעי, קודם כל לייבי איי לאוו יו. איך האלט אז דו ביסט א גוטע געשמאקע מענטש. איך לאוו דיין סמייל. איך האלט דו ביסט א טעדי בער. אביסל אנקאנווענשענעל באט. טעדי בער איז אזוי ווי א קערעקטער? יא. דעפענעטלי א קערעקטער. דעפענעטלי קערעקטער. ביסט זייער יוניק אין דיין אין דיין פיעלד אין דיין ליין. איך בין א יור פען לייק פון די נאך אחכה לו ווידעא די וויאזוי וויאזוי גייט עס? די וואן מיט שירה די די אלטע אלטע. יא. לייק איי לאוו יור סטאף עווער. איי אפרישיעט איט. וויאזוי ביסטו אזוי רואיג? דאס איז א וויכטיגע זאך. פירסט אוו אלל כ'בין נישט רואיג. דאס איז די אנגעצויגענע לייבי? או מיי גאד, וואס געשעט ווען דו ווערסט רואיג? איך בין ווייט פון רואיג, באט איך מיין אז איך, דאס האט מיר דער אייבערשטער געגעבן א מתנה, אז נישט קיין חילוק וואסערע כוואליעס גייען אין מיין מאגן, איי העוו א סערטען לוק. איז עס נאר אין די מאגן אדער אויך אין די קאפ? אה, די מאגן, די באטערפלייס זענען איבעראל. יא? יא. באט דיס איז עז ריעל עז איט געטס. פילינגס איז ריעל. וואו. די טריק איז טו דזשאסט פיל איט. רייט. און מאוו אן. דעטס אמעיזינג. דזשאסט בי אקעי וויט איט. וועלידעיטן אויכעט מיין איך. לייק אז א מענטש האט מורא, סאו קיצור. דו פילסט פרעזענט, ווען אזא שאו פילסטו פרעזענט? ביי מיר איז עס פונקט פארקערט, די גרעסער די עולם, יא. די ווייניגער פיל איך עס. ממש? דו נעמסט דו פידסט פון די ענערדזשי פון די עולם? די עולם איז דא, מ'גייט נישט אין ערגעץ, יא. אלעס איז ווי זאגט מען עס אויפן פלאץ, איי דזשאסט העוו טו סינג. סאו יו טראסט, סורענדער סאונדס ווי. איט דזשאסט גאוס, איטס, דער עולם איז דא, די סאנג איז דא, עווריטינג וואס ריטען. וואו, איז דאס די ענערדזשי דו לייגסט אריין יעדע נאכט ווען דו זינגסט ביי חתונות? אמאל גייט עס. וואס טוסטו קומסט אן צו א חתונה וואס איז נישט אין די מוד? האסט אמאל געהערט דאס ווארט יו פעיק איט טיל יו מעיק איט? איים פעיקינג איט טונייט, דאס איז מיין עקט. דאס איז דיין עקט אז וואס? דו ביסט אוודאי עמאושענעל, כ'מיין מיכאל פאר דיר איז געווען סאמטינג. יא. איט וואס א ווערי ביג לאס. סאמטינג מאר דען דזשאסט. ווארט זיך אלץ אויף די מנין? מ'גייט דאווענען מעריב. אקעי. טענק יו. צובראכענע קינדער קומען אהער אויף דיר זיך זיין משתטח. אבער וואס פארשטייסטו דען בכלל צו לעבן? צו א איד וואס האט חיות געגעבן פאר יעדן איד אין זיין סביבה אין זיין היכל. זאג מיר ווי קענסטו בכלל פארטרעטן א איד וואס ווען מ'האט אים נאר געבעטן איז ער געלאפן מחזק זיין משמח זיין געווען זיין ציל. אבער די אמת איז פונקט ווי זיינע דרכים נישט געדארפט קיין עקסטערע שבחים שטייסטו אויך ביים ספר'לע. באשיידן און שטיל. איך קען שטיין דא ביי דיר וואכן. Wow. הערשי וויינבערגער, איי העוו א קוועסטשען פאר יו. קודם א שהחייני, סארי אז איך פרעג דיך אריין, שהחייני, איך האב נישט געכאפט, מ'האט יעצט, יעצט ארויס פון א סטעידזש זינגען, און קודם חיים מייק, מיין קעיק, מיין קעיק, איך האב דיר שוין געזאגט פופצן מאל ס'איז מיינס. עקזעקטלי. סאו, איך בין נייגעריג הערשי, ס'סאונד ווי דו האסט א טעלענט אז מענטשן קאנעקטן זייער שטארק מיט דיך מיט דיינע סאנגס, דו מאכסט זייער עמאושענעל סאנגס, טאטע איך וויל זיין א ירא שמים, ס'איז לייק אויכעט אביסל אויף די ליין פון קאנטראווערסי, לייק ניגונים וואס צען יאר צוריק האלט איך וואלט מען עס נישט געזינגען, הייליג באשעפער האסט געבעטן דאווענען, סאו. פון ווי פון ווי קומט דאס אויב דו קענסט רעדן אביסל פון דעם? איך גיי דיר זאגן די אמת, א תירוץ גייט סאונד קלישעי. חוץ לסוכה, ליפא. כ'גיי דיר זאגן א תירוץ גייט סאונד אביסל קלישעי, אבער איך מיין עס אמת'דיג, ס'איז א מתנה פון אייבערשטן, און ס'איז די וועג וויאזוי איך טראכט, און איך מיין אז יעדער טראכט אזוי, נאר מענטשן זענען אנקאמפארטעבל צו זאגן וואס מען טראכט באמת, ווייל מענטשן ווילן באמת זיין יראי שמים. סאו מען גייט אזוי און ארום, אמאל קען מען עס זאגן זייער סטרעיט פארווערד, סטרעיט פארווערד רעדט צו די הארץ. איי געס זיין אין די באקס איז נישט קיין אפשען פאר דיך. כ'ווייס נישט צו זיין אבאוט די באקס, איז די באקס האט זיך עקסטענדעד און עקסטענדעד, און מ'איז מער קאמפארטעבל צו זאגן זאכן וואס מ'האט נישט געזאגט אמאל, און מענטשן זענען זענען מער קאמפארטעבל צו עקספרעסן פילינגס א געוויסע וועג ווי מ'האט נישט מ'איז נישט געווען קאמפארטעבל פאר פאר וואטעווער, פילינגס זענען מער און מער אפען, זאלסט וויסן מיכאל, דו ביסט געווען זייער נאנט מיט אים, מיכאל איז געווען פון די איינצעלע וואס ווען ער האט געוואלט גיסן פילינגס איז ער דזשאסט געווען דארט, ער האט געגאסן, נישט געמאכט קיין. סאו מ'קען זיך רעכענען אויף א ניגון פון פילינגס? דו וואלסט אריינגיין אין יענע ליין אדער דארט? כ'האב א ניגון אויף מיין אלבום וואס הייסט געפילן, wow! טען פוינטס! אה, דאס איז די ערשטע וואס איז. טען פוינטס, יא. Wow, זייער גוט, אקעי. דעטס אן אינספירעישאן. עני מעסעדזש דו ווילסט שערן פאר כלל ישראל? יא, איך וויל שערן א מעסעדזש אז אז קודם אז אלי איז א צדיק, דעטס נאמבער וואן. נאך א מעסעדזש איך וויל שערן איז, איך בין אביסל אזוי יעצט אראפגעקומען פון א סטעידזש, יא זיי מסביר וואס דא געווען. יא. זיי ווייסן? עס איז געווען נעקסט לעוועל, יא. ס'גייט מ'גייט אריינלייגן די שטיקל. געווען איבערקערעניש, מורא'דיג, דער עולם האט אזוי געזינגען. סאו וואס איך זעה איז אז מענטשן זענען אזוי אפן און מ'איז באקוועם, אמאל איז מען געקומען און געגאנגען אוי רבותי! יא, כ'האב געזען דאס. דער עולם זינגט מיט און מ'קומט אריין, סאו דזשאסט כלל ישראל גייטס אן. רייט. כה לחי. טענק יו הערשי. עניוועי, זיי גוט מועד. אלי', וויאזוי פלעגט ער זאגן? לאוו יו אלל. מיכאל. דער יו גאו. טענק יו. יואל הערש פוקס, די MC פון די נאכט דא. און יואל הערש וויל איך זאל מאכן אויסזען גוט. סאו וואס איז די דעפענישן פון גוט? אה, זייער גוט געפרעגט פונקט ביי מיכאל שניצלער זאך. מיכאל איז געווען א שטיק גוט, א שטיק גוטסקייט. ווער ס'האט אים געקענט און אפילו ווער ס'האט אים נישט געקענט. מיכאל איז געווען, ס'האט איבערגערינען, נישט אים געקענט, דער בחור האט אויב איינער געקענט מיכאל שטייט ער דא. איבערגערינען גוטסקייט, אפילו ער איז שוין היינט וואויל. ביי די וועי, זייער שיין געזינגען. דו האלטסט, איך האלט זיך אריינלייגן דערין פולי, א סאולאו סינגער. נישט שלעכט, אויב די וולאג גייט וויירעל מיין איך זאלסט אויך אנהייבן מאכן וולאגס. ס'גייט וויירעל, איך האב שוין אפאר הונדערט טויזענט. ניין אבער באמת, דאס נעמען מיר אונז ארויס פון היינט נאכט, מיכאל שניצלער. ער איז א כלי וואס האט איבערגעריבן. דו האסט שוין א רילעישאנשיפ מיט אים פון יארן, לאנגע יארן, לייק צוואנציג. 25 אדער ווער ווער ציילט? באט איך בין נישט געווען אזוי מיט אים ווי דו, אבער כ'האב מיך געקענט מיט אים, האט איך געטראפן אים אלעמאל בחור געווען, אפילו עס נישט געהאט מיט אים שייכות יעדן טאג, ווען האסט אים געטראפן איז ער געווען 300 פראצענט פאר דיר, האט דיך געמאכט פילן כאילו אונז האבן גערעדט נעכטן, היינט, מארגן און איבערמארגן. רייט, באט דו האסט געהאט חתונות מיט אים אויך. געהאט חתונות, כ'האב געמאכט דריי ניגונים. ס'איז געווען פאן. געווען אינוואלווד אין זיין לעצטע סידי. האסט געמאכט קווייער פאר די לעצטע. ביי מיסטעיק אויף די לעצטע. יא. די מיט מאטי פעלדמאן. מאטי פעלדמאן. מיכאל האט אונז גערופן אויסהערן די סידי וואס אונז קען מיר צולייגן. ער האט פאר א מומחה אין הארמאניס. געב מיר אפאר הארמאניס ווי איך קען מיך אליין איבערזינגען. זיי האלטן אים אויסהערן די ניגון. מיט א שיפס קאפיטאן. זאגט ער מיר איינער איז אים געקומען. ער האט געהאט א פאון קאל א וויכטיגע פאון קאל ער האט געמוזט ארויסגיין. ער האט געמיינט ס'וועט דויערן פינף מינוט. גייט דורך צוואנציג מינוט דער בחור איז נישט צוריק. מאטי פעלדמאן קען זיך אויס מיט די פראגרעמס דארט. האט מען. נעקסט טאג ער כאפט זיך, די חברה האבן נאכגעזינגען א האלבע, און ס'מאכט א דזשאוק, זאג סאונד גוט, זאגט ער עס דארף צו ענדיגן, און ער האט נישט נאכגעלאזט, נו עס גייט, האמער עס געענדיגט פאר אים. מ'האט געזאלט אבער די זאך איז מ'קוקט צוריק מ'האט געזאלט טון מער פאר אים, סאו יעדער מענטש דארף זיך יעצט מאכן א חשבון, עניבאדי וואס ער קען אין לייף, טו יעצט מער, נישט וואס חרטה האבן חלילה, מיכאל וואס א גוד דזשו און דו האסט געהאט א גרויסע זכיה זיך צו דרייען און זיין אזוי נאנט מיט אים. שכוח. אז דו האסט יעצט א מעסעדזש פאר כלל ישראל. כ'הער נישט אויף צו מעסעדזשן כלל ישראל. דזשאסט בי גוד און זייטס גוט יעצט נישט מ'זאל חרטה האבן שפעטער. זייער הויעך. זייער הויעך. ביסט נישט נידריג. פרעג ווען ביסטו געווארן א עקטער? האסט זיך אריינגעכאפט? ווען לעשט זיך אויס די בעטערי? כ'האב נאך טערטי טרי פערסענט. ווער האט שוין גערעדט? בערי בערי וועבער האט שוין גערעדט? ניין. ליפא האט שוין עפעס געזאגט? יא. ברענג אים אהער. האט שוין גערעדט. לאמיר גיין צו מענדי הערשקאוויטש יעצט אויף סטעידזש. לאמיר טאקע גיין. לאמיר גיין, יעצט גיימיר. א גוט שבת. א גוטע מועד. יעצט מאך איך מיין שיין געזינגען אזוי ווי מיכאל. די קוועשאן איז דו רעדסט אויך אזוי ווי מיכאל אדער נאר זינגען און פערפארמען? איך ווייס נישט אויב איך רעד אבער איך דעפענעטלי טראכט א גאנצע צייט פון מיכאל און איי לאוו היז סאנגס און איי גרו אפ וויט הים סאנגס און די חידוש אין דעם מיכאל האט געזינגען ביי מיין חתונה 19 יאר צוריק און ער איז געווען איינער פון די עדות אויף מיין כתובה. Wow דאס האב איך נישט געוואוסט. יא, מיכאל איז געווען מחותן ביי מיין חתונה. האסט אים געטראסט אלס עדות? יא. האסט נאך די וועדינג רעקארדינג? איך דארף עס זוכן, באט ברוך השם די בעסטע שלום בית עווער. וויאזוי האט עס געפילט צו פערפארמען? איז די ערשטע מאל פאר אזא גרויסע קראוד? מיין ערשטע מאל פאר פערפארמען. האו דאז איט פיל יעצט? לאחר המעשה דעט איט ווארקד אוט? איי וואס נערוועס אין די סעקאנד, פערסט סעקאנד, באט ברוך השם איי גאט יוזד טו איט. כ'האף אזוי. כ'האף די עולם האט הנאה געהאט. טענק יו. א מעסעדזש פאר חיזוק, סינס דו ביסט די קלאוסעסט וואויס צו מיכאל'ס. אלוועיס אלוועיס טינק אוו מיכאל'ס מידות ענד ענד וואס קען איך אייך זאגן, איים ספיטשלעס, דעטס וואט איי קען סעי. טענק יו. איי לאוו יו ברוקי. טענק יו סאו מאטש. סעלעבעטיס דאווענען אויכעט. דאווענען מעריב אווער העיר. מיילעך ברוינשטיין, א רייזינג סטאר, און איי בעליוו א לאט אין רייזינג סטארס, קאוז איי וואס אלסא וואן דעי א רייזינג סטאר. סאו איך האב א סימפל קוועשאן, האו דאס איט פיעל פאר יו? פילס אמעיזינג, איי פיל האנערד, איי פיל העפי. דאז איט פיל גוד נאו אז ס'האט זיך אויסגעארבעט? איי פיל דעט איט וואס אן אמעיזינג סוקסעס. יא. ענד איי פיל איט וואס א לאט אוו, אסאך מאל איז דא א קאנצערט וואס איז דזשאסט א שאו, ס'איז דזשאסט אזוי ווי. רייט, ס'איז ענטערטעינינג. א ארטיסט מאכט א שאו, באט דאס איז געווען אבאוט איינעם, לייק די גאנצע מינינג פון די שאו איז סאמטינג מאר ספעשל, די מינינג איז סאמטינג וועי דיפער. רייט. סאו יעדע סאנג וואס איז געווארן געזינגען, אדער עטליעסט איך קען נישט רעדן פאר יעדעם, באט פאר מיר ווען איך האב עס געזינגען, איי פעלט יא, וואס א ווערי עמאשענעל קרעזי מאמענט, ענד איים העפי דעט איט. יא, מ'האט געזען ווי די עולם האט מיטגעארבעט מיט דעם. אויך. מ'ארבעט אויף א אלבום, צו מ'מעג וויסן? יא? איטס גאנא בי ווערי עקסייטינג. כ'מיין דו היטסט נאוטס וואס כמעט קיינער היט נישט, ניין? איז דעט לייק יור ספעשעלטי? דו יו פיינד, וואט דו יו טינק איז יור יוניקנעס? איים נאט שור, טרייאינג טו סינג, דו ביסט דיך, דו ווייסט נישט, דו טרעפסט נישט קיין לעיבלס, יו אר יו. טרייאינג טו עקספרעס וואטעווער איי פיל ווען איי פיל. איי לאוו יו. מיי מאמענט אוו פעים, כ'גיי יעצט עקשעלי ארויף אויף סטעידזש. די מועד יעדער. די גאנצע עולם. ווי איז שלומי? וואס מיינט אונטן? וואס מיינט אונטן? אונטן אונטן ביי די פוד. ס'דא פוד? אה, דו האסט נישט געוואוסט? ווי איז די פוד? לאמיר זען. ווילסט נישט זען? דעטס איט. א פיו מאמענטס לעיטער. דאס איז עס. דאס איז עס. Wow. Wow, איטס בין ריעל. די גאנצע שאו ווער איך געוואר אז דא אונטן איז דא עסן. דא זיצט יעדער איינער, קוק עס אן. Wow. דיס איז ריעלי וואט איט לוקס לייק ביהיינד סטעידזש. דא האסטו מענדי וואס האט געמאכט די לאוגאו פון פון דאס. דא האסטו שלמה שטיינמעץ אליינס. זייער סוקסעספול שאו. ביי די וועי כ'האב מיך. ער איז די בן זקונים פון מיכאל. שכוח. כ'האב מיך עכט איינגעהאלטן פון אריינלויפן אינמיטן. שכוח. אלע גוטע פריינט, זיי באגינען נישט. כ'ווייס נישט ווי ס'איז דא עסן דא יוי. שלומי וויאזוי פילט עס נאך אזא סוקסעספול שאו? וואס איז די נעקסטע שאו? ס'ארבעט דאך נאכנישט, געב אונז. האלא האלא האל. אזוי ווי מיכאל. מ'טוט עס אן. אפרים פעדער וואקט אריין צו שוקי. סאו וואס טוט די מערסטע הנאה געהאט פון די שאו? האלא. שלמה האסט הנאה געהאט פון די שאו? ער גייט שוין מיט דאס צוויי וואכן. ביי די וועי. אפשר וועט ער טרעפן עלי וועבער. ביי די וועי. פליז איך האב שוין די מייק דא פליז לייק שעיר ענד סקע סקע. קאט קאט. דעטס א רעפ אן דיס ביוטיפול שאו, אונז האבן געהאט אזא גוד טיים ברוך השם, אנאדער ביוטיפול שאו דאן ביי די פיוואט גרופ, שלומי שטיינמעץ, ענד אלל די אמעיזינג סינגערס דעט העד א פארט אין איט, ענד אלל די אמעיזינג פיפל דעט אטענדעד, די ענטייער כלל ישראל, ענד טענק יו מיכאל שניצלער, רימעמבער טו לייק שעיר ענד סובסקרייב טו די טשענעל, ליוו א קאמענט, העלפס מי אוט, גיווס מי, איי לאוו די פידבעק פראם יו גייס. ענד לעטס קאנטיניו טו העוו א גוד טיים, מעיק שור טו טשעק אוט סאם אוו מיי אדער ווידיאוס עז וועל, מעני מאר קאמינג אם ירצה השם, ענדזשוי, גוד נייט, גוטע מועד. מי כעמך ישראל דא אין די פארלוירענע עליזאבעט, אונז האמיר דא שלומי מיט די חברה, און ער האט די נאטס פון קליינס נעטשרעלס, פאטעיטא טשיפס פון קרעווי, און אונז גיימיר מאכן א ברכה, כ'בין אזוי הונגעריג, לאמיר מאכן א ברכה אויף קעמרע. בורא פרי העץ. Wow. סאלטעד. גוט, מען מישט זיך נישט. וואס טוט זיך? האו איז די שאו רבותי? פידבעק פון די אידן. קען מען זאגן? גוט. וואס וועט זיין די נעקסטע יאר? וועם זאל מען ארויפברענגען? איי לאוו יו. ני. קאט. דער איז מאר. קוק עס אן. אוי מיי גאד. א גאנצע פיקאפ טראק מיט פוד. פון דא קומט די פאסטראמי! נאך אונז עסן פאסטראמי יום טוב? ס'פילט ווי ס'קומט א הונגער. נישט א מילך. וואס וויל איך עכט? Wow, מי כעמך ישראל.